Ostatni mecz tej jesieni w Śląskiej Lidze Trampkarzy rocznika 1999 rozegrali piłkarze trenera Tomasza Osowskiego w minioną niedzielę. Rywalem był sąsiad w tabeli, Rekord Bielsko-Biała. Chorzowianie chcieli za wszelką cenę utrzymać trzecie miejsce w lidze i tym samym spędzić zimę na ligowym podium. Mecz, tak jak można było się spodziewać, od samego początku był bardzo zacięty. Obie drużyny grały twardo i ambitnie, ale obie miały kłopoty ze stwarzaniem sobie podbramkowych sytuacji w polu karnym rywala. W pierwszej połowie największe zagrożenie pod obiema bramkami miało miejsce przede wszystkim po stałych fragmentach gry. Do gwizdka sędziego zapraszającego jedenastki jednych i drugich na przerwę nie padła żadna bramka. Idźcie do końca na tą piłę! Po zmianie stron obraz gry niewiele się zmienił. Na boisku wciąż dominowała walka i stałe fragmenty gry. W 51 minucie jeden z nich wykorzystali gospodarze. Z rzutu rożnego dośrodkował Jakub Warmus, a do strzału głową świetnie wyskoczył Jakub Banach, pakując piłkę do siatki Rekordu. Goście próbowali wyrównać, gospodarze marnowali dobre okazje do podwyższenia prowadzenia. Nie ma, został! Na 10 minut przed końcem meczu zaczęło kotłować się pod bramką stadionu. Goście stworzyli sobie kilka świetnych okazji do wyrównania, ale za każdym razem albo na posterunku byli obrońcy i bramkarz Szymon Buszka, albo bielszczanie pudłowali. Tamci mogą robić. Ostatecznie wynik nie uległ już zmianie. Stadion Śląski wygrał z Rekordem Bielsko-Biała i zimę spędzi na trzecim miejscu w tabeli Śląskiej Ligi Trampkarzy rocznika 1999. Najważniejsze właśnie jest to, że chłopcy spieli się dzisiaj i zdobyliśmy te 3 punkty. Zostajemy na trzecim miejscu. Mamy 21 punktów, 5 punktów przewagi nad zespołem Rekordu, więc spokojnie możemy pracować. Jak widać było dzisiaj mecz walki, tak? Czyli z jednej i z drugiej strony od 16 do 16 trwał mecz. My mieliśmy swoje sytuacje przy 1-0, gdyby Sefcie oszczelił, byłoby po meczu. Później się kilka razy zagotowało pod naszą bramką, no ale najważniejsze, że zdobyliśmy te 3 punkty. Chłopcy bardzo fajnie walczyli, tak? Mieliśmy w tej rundzie chwile słabsze, chwile lepsze, ale najważniejsze, że no tych 7 zwycięstw to nie jest przypadek, tak? Czyli mamy 7 zwycięstw przy 3 porażkach, przy czym każda z tych porażek to była porażka z zespołami 2-1 na styku z Górnikiem Zabrze, z Rybnikiem i z Ruchem, więc no jesteśmy w czołówce, tak? Można się cieszyć, w trójce być na Śląsku. Nic, tylko pracować. Bardzo się cieszymy z tego, że mamy to podium, a po dzisiejszym meczu możemy być bardzo zadowoleni. Był to mecz walki szczególnie i no, z tego jesteśmy zadowoleni jak najbardziej. No dosłownie, bardzo ciężko, mieliśmy trudne sytuacje pod polem karnym, ale na szczęście wyszliśmy z tego cało. My też mieliśmy w sumie swoje sytuacje, które powinniśmy wykorzystać. Jakby doszło do tego, że jest 2-0, to już przeciwnik, mecz jest po meczu jest. No.
piłce tak bywa, tak? Jak drużyna przeciwna zaczyna grać długie piłki, bo oni grali długie piłki, tak? Walka, piłka się odbija i z tego mogły wpaść sytuacje. To może jakieś rozluźnienie też, będziemy nad tym pracowali, tak? Na pewno będziemy pracowali nad tym, że mieliśmy tych stałych fragmentów dużo i po tych stałych fragmentach też dochodziło do kontrataków niebezpiecznych, więc no jest nad czym pracować, tak? To jest wiadome, to jest drużyna, która to nie są jakieś gwiazdy, to są chłopcy, którzy no dzisiaj pokazali. Wywalczyliśmy to walką, tak? To zwycięstwo. Czołówką tabeli przegrywaliśmy nie jakimiś ogromnymi wynikami, tylko to były wyniki 3 mecze 2-1 z tymi klubami z górnej części tabeli i jesteśmy zadowoleni, a jak się przyłożymy do pracy, to w tym sezonie możemy osiągnąć sukces. Pięknie!